Mande sanak, jan lupo subscribe Karitiang Sinema, atakan loncengnyo, like, share ka kawan, nak samo bagalak-galak awak nak. Bukik tinggi, tanahnyo tinggi, ari nan sadang pukua 1, sabanyak ko jantan di bumi. Ka inyo ati nan katuju, Tuan eh. Ubek apo nan bapakai? Padang panjang di lingkuang bukik, bukik di lingkuang kayu jati. Tapi alah pantun tu dulu. Oh, alah pantun dulu. Nan baru lah lai. Oh, nan baru lai. Sagan. Sagan lah jo urang-urang hebat pantun ko. Main patah tabuan. Iyo. Iyo. Padang panjang lingka bukik, bukik ko tadi lingka bukik, sudah gunuang malingkai. Lingka gunuang, ya. Ya. Oke, sanak, kami kebetulan antah rasaki nan sadang elok, sadang rancak bungo kambang, jalo taserak ikan tibo, tibo wakatunyo, tu malah tibo sajo urang bakunjuang ka tampek kami, ka tampek Karitiang Sinema. Dikunjungi oleh Panjul Uye. Kini penampilannyo agak beda saketek, sungguahnyo agak marantiang, Tantu agak kaliang. Tapi hatinyo tetap elok, tetap luruih seperti tiang nan nyo panjek. Iya, iya, iya. Dan juo dihadiri Rian Pita. Ya. Namo asli sia? Uriana Pita. Ah, Uriana Pita. Ah, Jihun namonyo. Iya, ditemani oleh dua orang, sia namo ko ndak tahu, antah, Ajudan. Antah panampiang, antah ajudan, ndak tantu. Iko urang bakuliliang. Iya. 7 tahun tu memang ndak ado raso. Ambo jo rumah awal kan ndak ado raso. Ndak ado raso. Tapi 3 bulan batamu tu langsung jadi. Oh, lah. Batua, Don? Iyolah, Mak, eh. Ah, tu. Takut tak, tak? Jikok jadi ka Palembang. Lihat tak kira-kira. Danga lah, danga. Jadi, jadi tahu kau siko lihat agak lama sikit kan? Kau dah, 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 dah. Dah, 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 dah. Dah. Capek dah. Iya. Ya. Jikok den jadi itu ka, bet. Ada ni, jangan. Itu bet. Ya. Jikok den jadi ka Palembang. Indak den jadi ka Sungai Lilin. Tarimo kasih sadonyo nan lah datang. Itu sih. Itu sih, tu suruah kami pulang lai. Kaita. Tu suruah kami pulang lai. Kecil lai. Palembang tantang ko, yo. Iya. Ako ka Jambi banyak, Mak. Iya. Sungguah lamak si goreng tempe, dimakan basamo-samo. Ikolah si Unjul Uye. Nah, bakawan kito baduo. Baduo, tigo, ah. Pilih kasih, Mak, Mak. Tigo. Tigo, tigo. Tigo, tigo. Tigo, tigo, tigo. Tigo ni, tigo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak Minang di mano pun barado. Sekarang awak akan mambuek carito, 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 carito di rumah Mak Itam. Mak Itam Karisma, Karitiang Masiak, kacang ka jando. Kari-kari bana, aku terang dalam rumah kah? Jalan-jalan ka muaro. Ha, singgah sabanta sadang mamanciang. Di siko kami batigo. Ha, nan salain ko urang bakuliliang. Ah, iya, iya. Sangko ka apo jo ni? Sangko ka apo jo. Iya. Memang dasar memang ndak ado. Batua, batua, batua. Iya, iya, iya. Walaupun kami batigo, batambah sakuliliang, iya, bantuak kami memang mode ko, iya, tapi kami santiang sanai. Santiang santiang. Tambah lah ciek lai pantun untuak bikin santiang tadi, oi. Capek lah, tak lamo bana ko, Mak, eh. Tasabuik lamak lai kaliang-kaliang, di baliak anak rang Koto Tuo. Bia Bang Panjul Uye bakulik kaliang, tiok dicaliak manih juo. Padang panjang batanam bawang, bawang dipanen 3 bulan. Ndeh. Lah lamo dibakasiah sayang, ujuang-ujuangnyo putuih di tangah jalan, den, den. Cerita tu. Ah, berarti kamari ko, ya? Ah, tu. Ah, berarti kamari. Ah, kasirian pita kiranya. Lah dibali si minyak, ah. Itu je pantun intinyo. Iya. Tapi ndak ado, ndak ado. Ndak ado. Pokok Bukittinggi dah. Ya. Dari tahun katumba. Ya, coba. Lah dibali si minyak angin, namun kapalo sakik juo. Lah dirintang ka nan lain, namun paja tu juo nan takana. Paja ku kama tunjuaknyo tu, tunjuaknyo kama tu. Tapi tadi ndak ado raso. 7 tahun ndak ado raso tu. Iyo. Iyo. Bukittinggi tanahnyo tinggi, lurahnyo dalam kalau bakalo. Baliak Bukittinggi dia. Kalau suami tu nan kanai ati, kironyo lah jando pulo. Pak Panjul tu. Balam jambi, balam pamikek, balam lalu diangguaknyo, jikok jo kami apo ka dapek, rancak lah diak ka nan kayo. Kama, kama, kama. Itulah. Rancak lah juo diak ka nan kayo. Eh, kalau kayo tu kamari pai, sini bansaik. Eh, sini bansaik tu kamari. Luruihlah jalan nan ka Sumani, babelok ka suok lah ka muaro. Kok ilang kasiah ka mano ka dicari, adiak surang takana juo. Ko ragu ko? Ndak ko ragu ko? Duduak di tatangah ko namo iyo ko. Cubolah sakali lau. Cubo, cubo, cubo. Oi, nan tasabuik ngarainyo dalam, ari nan sadang lai pukua 2, dari tadi Nadia diam, nan goreng abih limo. Hai. Kecek Mita tadi alah dibali karak kaliang. Iyo. Kalau dimakan manih juo. Batua. Itu kan. Walaupun Bang Panjul Uye bantuaknyo kaliang, tapi atinyo sulik takok. Iyo. Kama pai tu? Nah, suai sampiran je isi. Abek-abek tu samo jo Midun tadi, yo. Seperti kuah. Tahu apa lanjut macam Midun? Ah, jadi, lamaknyo teh manih Mak Itam. Dimakan goreng saungguak. Iyo. Walaupun bantuak kami baduo ka alam. Iyo. Tapi di sampiangnyo ado patunjuak. Tapi di sampiang ado patunjuak. Iyo, patunjuak, iyo. Iyo, kan ado patunjuak. Iyo. Agiahlah patunjuak saketek. Saketek, San. Iyo. Alah. Ah, saketek, Cik Pandu lah, Cik Pandu lah, duduak lah. Eh, duduak lah, duduak lah. Iyo, Cik Pandu lah. Tukar, tukar, tukar irama lah. Hop, tak. Kau mantakan tadi. Baribu kali ampun, ampunkan kami dek ang banyak. Ampunkan kami dek ang banyak. Jari sapuluah kami susun, maminta maaf banyak-banyak. Maminta maaf banyak-banyak. Kamari lah, mari awak, Pak. Iyo. Baa kok kito minta maaf banyak-banyak, padahal kito ko batigo, padahal ko kito batigo. Jawek dulu. Kami batigo minta maaf. Kami batigo minta maaf. Iyo, iyo, iyolah minta maaf. Iyo, ka dunsanak nan banyak nan ko. Walau ndak suko, sukokan juo. Walau sanak banci, jan dibanci juo. Kami kini ko ka mode-mode ko je nyo. Iyo. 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 Apo konten nak kama? Tak tahu arah aja dah. Konten hari kini ko, konten bapantun-pantun. Ah, bapantun. Iyo, bapantun-pantun. Iyo, iyo, iyo. Pas samo urang lai asok bapantun. Iyo, iyo. Kalau ambo kan acok biaso lamo ko bacarito-carito. Iyo, iyo. Kan carito-carito. Pas cubo jalan pantun, kito harus pandai pulo bapantun. Iyo, iyo. Sasuai jo pantun urang tadi, kok jadi ka Bukittinggi, ndak ka Padang Panjang jadi juo. Kalaupun ndak pandai-pandai bana bapantun banyak-banyak kini, penting dicubo-cubo juo. Oh, iyo. Ah, iyo. Betul, betul, betul. Ado pesan-pesan terakhir? Hah? Pesan-pesan terakhir. Pesan-pesan terakhir sampai ka ma? Indak, untuk yang lagi diputusin. Hah? Yo, kalau dari awak, yo. Ndak usah bapantun. Ndak, ndak usah, ndak paralu bapantun. Manangih ndak usah, biaso sajo. Ndak, ndak ado manangih. Iyo, biaso sajo. Memang tampang susah lah. Awak ka mangecek, Kak. Iyo, sudah, sudah. Tetap bernafas, tetap makan, dan tetap hidup, ya, walaupun tidak berguna. Oke. Sia ndak baguno tu? Baguno lah, pasti batua tu. Ah, stres namo nak dia tu. Sampai ndak harus baguno. Oh, harus. Bungo ndak sapatangkai, kumbang ndak saikua. Ah. Iyo, tapi bungo ko yo nan ciek itu jo barunyo, Mak, nan nampak rancak kah, ha? Iko lagu ya? Pailah dia, pailah sayang. Denai nan usah dirisaukan, bialah sakik den tangguang surang, asa tiok ari lai den makan. Ndak abih doh. Hah? Mirip gitu mah. Hah? Eh, ko kalau cerita-cerita mirip, kalau lain, indak, iyo mirip. Siko mirip mah. Caliak kamera. Yo, siko mirip. Cuma beda warna sajo. Mirip kulik Bang Midun jo iko. Ndak, jan kulik dicaliak, kalau wajah, wajah mirip. Iyo, iyo, mirip. Caliak, siko. Dari mato, talingo, iduang. Iyo, mirip. Rambuik mirip. Baso. Bawarna baju mirip. Iyo, samo kapal. Cuma nasib ndak mirip lo. Kini mungkin bisuak lai mirip. Aduh. Janiah aianyo mak talago biru tam, tapian mandilah mamak oi mudo-mudo. Tapian mandilah mamak oi mudo-mudo, alah mamak di ma lah di maknyo. Sampiran lainnya nyo isi apo nyo? Bukik lah tinggi dek mamak, tanah lah nyo tinggi lalai, luranyo dalam dek mamak, kalaba kalo, luranyo dalam dek mamak, kalaba kalo, oi talago biru. Talosong denai dek mak, nan kanai ati lalai, kironyo kanduang dek mamak, alah lah bapunyo. Kironyo kanduang. Baru putih baru. Alah bapunyo. Iyo. Atu kajo oto. Anau ketek saganyo rapek, kurang randah tolong runduakkan. Iyo. Kami ketek kurang pandapek, nan kok salah tolong tunjuakkan. Batua sangaik tu, sanak. Duo kali anau ko rapek, rapek nan mintak dirunduakkan. Dek kami sabagian ko ado nan gaek, eh. Kok nan salah je tolong tunjuakan. Ah, iyo batua. Di awak nan kecik, anau kacik, anau di banda, kalau rabah tolong runduakkan. Iyo. Dek kami ketek, dek kami ado nan gaek, ado nan ketek, kalau salah dalam baraja, iyo, tolonglah tunjuakan. Iyo, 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 iyo. Lah. Oke, baiklah, dunsanak. Ya. Itulah tadi penampilan kami. Sikapnyo sabanta jadi. Iyo. Tanpa digarap-garap, itulah kenyataannya. Iyo. Bah, jadi ya seperti ikolah. Iyo, ke situ kamera ya. Kalau ndak rancak, rancakkan sajo. Rancakkan sajo. Karena kau tanpa disentuh-sentuh. Iyo. Itulah kejadian. Apa? Tadi tamu kan ngecek, mau ketemu ke depan mata, "Oh, silakan. Jan sagan, jan bawa goreng lawak." Iyo. Ah, rupanya dibawanyo goreng. Ah, itu tando. Itu tando. Mak, jan sisirian kopi lo, Mak. Iyo. Kini disediakan. Iyo. Ah. Ambo sangka surang ciek baduo tadi, ruponyo datang malam ini. Iyo. Tarimo kasih banyak-banyak. Iyo. Tarutamo bana kapado penonton di mana pun barado. Iyo. Sarik batamu jarang basuo, Buye jo Urian. Kami. Urian Pita. Itu ya. Iyo, iyo, iyo. Ko tangan tak kau menikah tadi. Iyo, tetap minta maaf. Dalam mengecek harus beko. Jadi kalau salah orang tahu, maaf. Iyo, iyo. Indak ko sia ko? Ah. Nadia. Nah, Nadia. Siapa? Iya, Nadia. Nadia Azmi. Nyo mama ndak ado makan-makan doh, iyo, tapi dimakannyo juo. Iyo, iyo. Oke, Jul. Oke, oke. Oke, terima kasih. Sip, sip, sip. Maaf. Apa? Assalamualaikum. Ndak salam olahraga. Ndak salam olahraga. Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silaturahmi itu rancak.